montanhas de Cantau son li primièras que lei nívols que venon de l'ocean rescontran. D'aquí que sus aqueli montanhas tomba bèlcòp d'aiga o de nèu, mai de 2 mèstres a d'endrechs coma aicí a Paliròu. Sonque qu'aqueli montanhas son pas emboscalhadas, son nudas quasiment. E donc aquela aiga, ben, se'n va quasi dins lei rius, pels combèls, al fons de lei ribièras, e de còps quitament que fa des aigassi coma a Iolet. Dins una montanha, quand i aviá una sònha, que fasiá un endrech per aver de l'aiga, e atanben las annadas de secada, per dire, i aviá un pauc d'èrba, e que endacòm mai n'i aviá pus. Donc, aquò èra important per gardar lo tropèl sus la montanha. Dins aquela montanha, les òmes se son installats fa brave moment. Al Neolitic ja i a de traças de l'installacion dels òmes, e al long del temps, donc, de cultura, d'elevatge, etcetèra. E aver calgut se preocupar de l'aiga, justament. E donc, ben, aicí, les òmes an ensajat de gardar l'aiga. A saber se arribaràn a contunhar de la gardar. Quò que disiá que li montanhas, e pertot, enfin, quò qu'ai conut, quò que l'aiga aviá una importança, quò èra primordial pel monde. E que i aviá totjorn de l'aiga. E l'aiga, i aviá pas de font al costat di masucs, sovent. Donc, i a menar l'aiga per de li regas o anar cercar l'aiga a li fonts, a la sorsa. E que i a far de li regas, e uèi, aquò aquí, quò n'exista plus. L'aiga se'n va tot al mème endrech, e li regas, degun ne'n parla. E dins lo temps, quò, tot lo monde o fasiá. E d'una montanha a l'autra, i aviá de l'aiga que passava. Tot lo monde respectava l'aiga. Qu'aviá un sens, l'aiga. S'i a pas d'aiga, i a pas de vida. Mès lo monde n'aviá consciéncia d'aquò d'aquí. E uèi, on se rend compte que quò ne va pas plus. L'aiga emmèrda lo monde, ara. Ieu vese que al Cat, bon, a li sorsas del Gol, tota l'aiga se'n va dirèctament. I a pas plus de levada, i a pas plus res. Alèra, quand anava quèrre l'aiga, anava jusca al Puèg de Bòna, amont, e l'aiga davalava jusca, e ben aval, jusca la capèla. D'una montanha a l'autra, que quò èra atau, que l'aiga davala, monta pas. Alèra, tot lo monde anava entreténer li regas de nal e tot lo monde ne profitava, quoi. Ben, ti, ne'n vi una, ti. E ben, pas qu'anar veire, pas que mesurar, veire que i aviá quauque còp de faiçon per l'entreténer. E que tornarà, li machinas que i aviá. Quò es sûr, mème. Se vòlon aviar de l'aiga, que far quicòm. Cau pas la daissar partir tota la ribièra coma se fa en aqueste moment. Tot part d'aquí. La sorsa, on la vei pas tròp, mès on la vei alai. Aquò davala tot dret. Alèra que i a de annadas en arrièr, virava l'aiga, qu'anava de cada costat del versant de la, qu'anava sus Sant Clament, alai, i a la Tolhièira e companhia. E aquí, quò alimentava le masuc d'aqueste costat. E quò davalava del costat de la capèla, dins l'autre biais, dins l'autre versant. E aquí te disi, i a exactament quò que t'explicava tot ara, quò fa un verdilhar, aquí. L'aiga vira, vira l'aiga, donc quò aquí, quò se fasiá. E quò fasiá, quò alimentava lo dessús. Aquò que voliam dire, quò, dempièi aqueste matin parlam de l'aiga. Dison que i a garda l'aiga. Vei-ti, quò es un exemple de quò que caliá faire. Aqueste d'aquí, au mens entretenon la peishèira, e au delà, jusca la montanha. Quò aquí que cau faire. I a una font amont darrièr, E on la vei pas, e ben l'aiga arriba-ti quand même. De rega qu'alimentava li montanhas. Aquí, qu'ei una pèira qu'ai totjorn coneguda e puis que, ben, data de sai pas quant, e qu'èra una pèira per separar l'aiga, per alimentar doi, mai que de montanhas, parce que quò anava d'aqueste costat e aicí, e sur de quilomètres. E aquela pèira, òm vei quand même que lo debit es pas que parelh, d'un costat coma de l'autre. E quò alimentava totas li montanhas de delà, jusqu'al vilatge de Paliròu e après de Grèc e companhiá. E aquestes d'aquí sabián la conservar. Que aquela montanha, i n'aviá pas cap de font, que veniá d'aquí, qu'alimentava lo Maujú. E parelh d'aqueste costat. Lo Maujú de devath, i aviá l'aiga. Un pesquièr. Ben, ieu ai totjorn conegut de pesquièrs, que quò èra quicòm d'indispensable per la vida de la campanha. Que fasiá una resèrva d'aiga, que lo monde après se'n serviá per tot. Per far la bugada, de còps li femnas, e après, de còps, surtot per arrosar. Alara, i aviá lo pesquièr que quò fasiá una resèrva d'aiga, e après, quand voliá arrosar, e levava la bonda, e quò fasiá de l'aiga per anar, de còps i aviá de regas que arrosava tot un prat, quoi. Lo problèma de l'aiga qu'i a, les ancians èran pas pus nècis que nautres, quoi. Sabián maitrisar l'aiga, la gardar. Quand mancava d'aiga, l'avián conservada, e que podiá, mai dins una nuèch un pesquièr se rompiá, eh. Quò que, mès quò dic, quand fasiá secada. Cada vilatge, cada bòrg aviá son pesquièr. Après, dins le vilatge, i aviá le dret d'aiga que se grefava tot dessús. De tala ora a tala ora, un aviá dret a l'aiga, l'autre, ainsi de, e quò èra atau. Lo pesquièr èra comun, quò coma lo forn comunal, se vòls. E lo monde, bon, virava l'aiga, ça que mancava pas l'ora, pòt dire que un pesquièr, per ieu, quò a tant de valor qu'un forn, quò fa partida del patrimòni, quò fasiá partida de la vida de la campanha. Anava, quand aviá reperat una sorsa, anava al uèlh de la font. E de l'uèlh de la font, que i a fait una espècia de canalizacion, qu'apelasián le, ah, mèrda, cossí que s'apèla aquò, ara, mèrda? Lo tuèlh, qu'es en pèira seca bastit, e amenava l'aiga a la bassa. Aviá pas besonh, aviá pas de tuiu, aviá pas de tot aquò d'aquí. E finalament, encara, di, quò fa mai de 100 ans que quò exista, e quò marcha totjorn. L'uèlh de la font, quò i on sòrt l'aiga. Bon, aquí quò i a un pesquièr, un ancian, parce que ara es tot comblat, i a de, mès òm vei quand même la forma del pesquièr. E cossí èra bastit. Òm vei alai que quò èra en pèira seca, e en mème temps que fasiá la paret del pesquièr, metiá una cocha de barra darrièr, entre la tèrra e la pèira, per que quò siaque estanc. L'aiga passava pas. An bastit una paret de presque 2 mètres, per que l'aiga poguèsse montar e puèi arrosar tota la prada d'en dessós. E l'aiga partiá, anava jusqu'al darrièr de Paliròu.